Nos ta bin kinan tambe conhuntamente cu tur hendenan kinan pa support atrobe derechonan humano, cu ta derechonan di tur hendenan kinan cu ta bringando pa nan 12,6% y a la vez steun nos apoyo. Pero nos grupo mes ta pro derecho humano cu a lanta en principio for di ACFA. Nos a haci, meneer mi tabatin un interview cu mi antes. Loke nos tambe ta preocupa p'e ta cu anos ta no solamente entregando 12,6, pero nos ta perdiendo nos trabounan. Esnan cu no tin no ta haya. Pasobra cu nos a tuma e decision di no tuma e vacuna, nos ta confia den nos mesun sistema inmunologico. Anto, awokinan, mirando cu dia 10 di december ta Dia Internacional di Derechonan Humano, eta, nos kier haci un manifestacion tambe. Anto, bra, lo ta un bon oportunidad awokinan bij deze pa, ja, bisando e pueblo di Aruba cu si nan lo ta, nos lo aprecia hopi si nan por join nos, no, pasobra ta derecho di nos tur, nos tur tin derecho. Mescos abo tin derecho di bo salaris, nos tambe tin derecho di nos salaris, nos tambe tin cu cria nos yiu na cas. Anto, paso cu nos tin net un otro pensamento, cu nos ta biba otro manera, no, mas un holistic lifestyle of tin un diferente motibo di con nos no ta tuma e vacuna. Anto, no ta tuma un derecho di un gobierno of un instancia of un doño di trabou di kita nos fe trabou pasobra nos no ta tuma un hangua cu nos ta sinti cu nos no mester dje. Pasobra mundialmente e casonan no ta bahando. Mundialmente e casonan ta sigui. Mas cu tin cuanto por ciento caba vacuna? No, awor ta bin otro booster y un otro booster y un otro. Ke men, ja, en principio nos ta kinan pa atrobe, danki pa e oportunidad, pero pa steun nos coleganan kinan. Y tur ta para pa derecho humano, anto esey nos tambe ta para. Mañana tambe nos ta bay ta hunto cu nan, anto preparando nos carta pa nos permiso tambe na polis pa dia 10 nos tambe por haci di nos. Anto lo nos aprecia pa di Aruba si nan por join nos tambe pa para pa tur derecho. Tur derechonan cu nos tin como humano, riba nos curpa, riba nos salaris, riba nos muchanan, riba tur. Nos ta aprecia si nan por bin join nos.